message est destiné à... You are listening to Weather Radio Canada's monthly test of your alert-equipped weather radio, broadcast near noon, the first Wednesday of each month. Ceci est un message test émis tous les premiers mercredis du mois à midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme des récepteurs Radio Météo. Ceci est un message test émis tous les premiers mercredis du mois à midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme des récepteurs Radio Météo. You are listening to Weather Radio Canada's monthly test of your alert-equipped weather radio, broadcast near noon, the first Wednesday of each month. The Environment Canada forecast